Kebo pogoi thangya nangmani paikya abagonya mutu manliya joto borokno hamjangmao kalayu kebo ba tiklai sao kebo ba huiton bar nini mokoni mukti huikibi mani slai langmani bono huikibi nani belanya kutu singil rokni tai kaisa tekto gobangma borokni relationship status nukmani kebo nini hamjangmano bujia phano nang sakno chikon tawan sukdi langma asak chikon saya nangya keboni hamjangma ang sasuno kaham tong saya ke ani no tamo honke nono toi ang sasuno imang nugmani nono kema jagya kema jakha ang niji sakno kebono phorengya phorengkha ang niji sakno nung thangka hasalo ang mana khaya nono nung pogoi thangdi haipon ana pogoi thangmani ta sadi saya borokno phorenggu abo haino hamjangno bo borokno kabru baksa kokthai ro kebono sawi maya abo bokha bisingono berai tongo tini sajung no kapna nangkha ngai manu o kapmani thimani yagulo paina haibono kubui koktam saidama angno tau khano thik agine sibno hamdo tong ang kubuno belai tekto tam honke ang saksano sawi malia nona ang sik hamda kaisa mokol kono dino tai kaisa mokol no nugia haibano kaisa mokol ni mukti kokheno tai kaisa mokol ni mukti kobu obono no hana hamjagwa kubuni kebuni yago ni tongthona ta tondi tamokhe bo komai thangke nung kono dino natugi mangalang ni tongthokno saimaya tamokhe ba nung bai nugai nai saimaya tamokhe ba nono gana o manai saimaya nung ano busuk ni hni wansu obo simina saimano obo kha kobor nono belai khana khatang jago kebono manata khadi kok sanani nung siring tongoi phunuk redi bono kari nung tongoi man tamong nai langma pakhai brongno nai tugu tumung ar hamjangma sakare hinke langma bai gdalja youtube channel e ang semon saijama belai khana tek tong jepro nugu nor video khenayo haipono subscribe khaya abonya tabuk subscribe khaire tai paithago o video no ni langma bai gdal jagda kisa comment khai sadi hanke video no sajake like khaire di asuna